Tau simata millau ri Puang Allahu Ta'ala, marello doang lao ri Puang Allahu Ta'ala. Ya. Insya Allah mabela-bela itu pole ri godaanna setangnge. Ya, jadi perbanyak doa-doa kita, takkamui limatta millau doang. Engkaki ri masigi'e puraki massikkiri, doa bersama. Narekko nakkai imangnge limanna millau doang, cukup kita yang di belakangnya mengucapkan amin. Engka toni tama okko tu. Ya. To millau doang sibawa to makkaming makkongsi ri lalenna pahalae. Nah, maka yang memimpin doa selaku imam itu tentu tahu tata caranya. Ya. Selalu mempergunakan damir, ya, nahnu, kami, supaya mencakup semua jamaahnya. Aja nillau doang.